satu. Kayak belum semangat. Sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ya. Bersama kami, Bewafa Bollywood akan mempersembahkan tarian-tarian India, drama, tarian ular, dan lain-lain. Oke, di kota ataupun di Gandus ini kita akan sulap menjadi kota Bombay. Bagaimana? Setuju nggak? Nah, jadi kita akan menampilkan yang terbaik untuk daerah sini. Oke, tanpa basa-basi lagi, kita akan tampilkan satu persembahan dari kami, yaitu Salami dari anak Bewafa Bollywood. Tepuk tangan buat Bewafa Bollywood. Adegan kami agak mesra sedikit atau agak pegangan atau agak pelukan dikit, jangan diambil hati, Bu. Kenapa? Kalau tari India tanpa pegang-pegangan atau peluk-pelukan dikit itu bukan tari India, benar nggak? Nah, jadi dan juga kita di sini adik-beradik, jadi tidak ada unsur apapun. Oke, terimalah persembahan dari kami. Assalamualaikum dari soundtrack film Tumko Na Bhul Payenge. Penonton, tepuk tangan dong. Oke, sir. Setelah dua usungan ke depan, kami akan selanjutnya dua usungan ke depan kembali, tapi dengan lagu romantis. Ya, namanya lagu romantis deh, di depan ya. Peluk-pelukan. Ya, tak apa-apa kan, tari India ya? Setuju, eh. Selanjutnya kami akan persembahkan Elsana Tandon dan Amir Khan dengan soundtrack, judul lagu dari soundtrack film Lalu Pak. Nih, ada si cantik Amisha Patel bersama pasangannya Salman Khan dalam soundtrack film Tumko Na Bhul Payenge. Penonton kan rame nih, hampir 1.000. Tepuk tangan dong yang meriah. Dan akhirnya datanglah satu lelaki lain menghampiri perempuan tersebut. Nah, apa yang terjadi? Kita tampilkan dalam soundtrack film Dhadkan, Dil Ne Yeh Kaha Hai Dil Se. Puja. Iya, Karan. Malam ini aku sangat bahagia sekali, Puja. Sama sepertiku, Karan. Malam ini aku sangat bahagia. Benarkah itu? Betul itu, Karan. Peluk dulu dong kalau memang kau sama-sama sayang. Iya, Puja. Tapi ada satu hal yang aku harus bicara sama kamu, Puja. Apa itu? Aku akan pergi, Puja. Tidak, Karan. Tidak. Jangan tinggalkan aku. Aku tidak bisa hidup tanpamu, Karan. Iya, aku pun begitu, Puja. Aku tidak bisa hidup tanpamu, Puja. Debaran hatimu hanyalah untukmu, Puja. Tapi kenapa kamu mau tinggalkan aku? Tidak, Puja. Aku tidak meninggalkanmu, Puja. Aku pergi untuk mencari uang demi untuk pernikahan kita, Puja. Benarkah itu? Iya, Puja. Aku berjanji kalau aku pulang nanti aku akan pinang kau dengan 20 unit tenda. Bersumpah demi cinta kita, Kak. Sumpah. Tapi ingat, jangan ada lelaki lain selain diriku, Puja, karena aku sangat mencintai Puja. Aku rela mati, Puja, demimu, Puja. Yakinlah, Karan. Yakinlah pada cinta kita. Kalau di hatiku tidak akan pernah ada laki-laki lain. Janji? Aku janji, Karan. Peluk lagi dong. Iya, Puja. I love you, Puja. I love you too, Karan. दिल ने ये कहा है दिल से, मोहब्बत हो गई। How dare you! खबरदार जो मुझे छूने की कोशिश की। किस हक से तुमने मुझे छुआ? तुम्हारा कोई हक नहीं है मुझ पे। क्यों बार-बार मेरे करीब आने की कोशिश करते हो? दूर रहो मुझसे। Dua cewek merebutkan satu cowok. Nah, di mana cewek ini dibakar api cemburu dan dia akhirnya mabok dan mengganggu pasangan tersebut. Apa yang terjadi? Kita tampilkan bersama di Bewafa Bollywood. Hai dah, mano lah eh cowok aku? Penonton! Ingat cowok aku dak? Yang mano, yang mano? Maju, maju, maju. Sini, sini, sini. Hai dah. Mak, ingat cowok aku dak, Mak? Mak. Dak nyingok, Mai. Cubo cekeli kakinyo tadi tu. Oh, lupo, eh. Ya, lupo, eh. Sudah, lupo lah. Udah mano lah, eh. Aa, di mano kau, Aa? Sini, oi, jangan sini bae, sini lah, maju. Ah, bingung pulo aku. Dek, Dek, galak dak, Dek, jadi cowok aku, Dek? Sepi lah, Dek, aku katek rewang. Dek, siani lah, Dek, aku, Dek. Mang, idak motor lagi, Mang, eh. Mang, aku tadi nak melok motor, Mang. Oh, bukan, Mang. Maaf lah, maaf lah. Dek, Dek, Dek. Dak, Dek, sama aku, Dek. Jadilah, Dek, aku ni cantik, Dek. Apa lagi aku, Dek? Cantik, pinter, kayo. Dak, Dek, kurang, Dek, aku ni, tapi kurang sikok, Dek. Kurang waras. Tapi dak apo-apo lah, Dek, yang penting. Oh, Dek, aku ni ngomong sama kau. Dah, kamu dak galak sama aku. Mano lah, cowok aku ni nongol apo? Ai, dah. Iya. Oi, dah. Oi, dah, mano aku nak nyari dulu, eh. Ye, ye. Ya, mamang ini latah apo? Ah, iya, Mak. Ya, Mak. Ya, ya, Mak. Ya, Mak. Ah, latah, mamang ini. Mang. Cowok. Oh, tadi balik kan tu. Balik kan tu. Balik di mana, Mang? Ujung sana, nah. Mama di mana, Mama? Hah? Oh, oh. Jauh lah kau. Oh, ya Allah. Mang, ini, Mang, eh? Oh, ado anak lanang dak, Mang? Ado. Mang, eh? Mano, Mang? Bujang sudah. Lah punyo bini lom? Dah. Apo gawe lah punyo bini njuk dengan aku? Galak, Mang, apa segade? Juga lah jando kau. Masih gadis, Mang, aku ni. Masih gadis, gadis. Kalau ado mamang ado anak lanang, jadi sama aku deh, Mang. Eh, anak lanang. Tuh, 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 tuh. Ya, baju kan karet deh. Rambut putih. Rambut panjang lah. Ada dulu, eh. Aku ikut dulu. Garis-garis, baju putih, rambut panjang. Betino dak? Ah. Mang, ngapo putih, Pok? Enggak ngapo garis-garis? Dari apo? Ah, kau tahu. Mang, ngapa ngomong kecil laju suara mic-nyo? Jatuh, Mang, besar, Mang. Sudahlah. Pacak sini, sini be sini, oi. Awak lanang. Sini yang mana? Yang mana? Yang mana? Semua tu. Halo, halo. Oh ya Allah, kok makasih. Alangke ketik betino ini, oi. Nah, ado suaro. Oke. Nah, yo, ado suaro ketik apo? Rusak. Rusak. Nih, ketik nian, eh. Pergi dulu, pergi dulu. Ado suaro. Dek, Dek, aku ni lah besak, Dek, lah dewasa. Mano kamu nyodi samo aku, samo budak kecil? Kau pikir aku ni apo dio, Dek? Dek, aku ni lah besak, Dek. Oh, salah, eh, salah. Oh, ya Allah. Oh, ya Allah, Bang, ya Allah. Matilah kau, eh. Kau ketek gini, eh, jadi lanang, eh, cakep bagusan pulo, eh. Siapo kau ni? Oh, dak kenal, eh, samo aku. Cak itu dak kenal, eh, samo aku. Sudah, eh, mulai dari sekarang aku dan kau end. Masalah buat lo. Astagfirullahaladzim. Kak, kau ni lanang apo betino? Lanang, Dek, dak jingok, Dek. Apo cantik. Lebih mancung dari kau. Oi, Kak, eh, walaupun aku pesek, tapi banyak, Kak, yang galak samo aku. Ya dak, ya dak, ya dak, penonton. Dek, Dek. Dek, cantik nian kau hari ini, Dek. Ya Allah. Oh, ya Allah, makasih, Kak, makasih, makasih, Kak. Bukan kau. Oh, bukan aku, eh. Jangan. Nyaolah, nyaolah. Batuk aku, Kak. Bapak adek tukang sate ya? Aku di dulu. Kok tahu? Karena adek telah menusuk hati kakak. Oh, bisa juga. Mana ji kau? Terus, penting gitu bilang, "Ci." Lagi ah, lagi ah, lagi ah, lagi ah, takut, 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 takut. Numpang duduk, Mang. Numpang duduk, Mang, eh. Boleh, Mang, eh, sikit. Eh, oh, Mang, Mang, aku lagi ah. Sini dulu. Gaya, atut Ania mau. Ih, numpang duduk ikit ai, Bi, eh. Nah. Bi, dak duduk aku. Ih, pantat Bibi. Aku duduk, Bibi. Mabuklah sano. Sudah, eh. Sudah, Kak, eh. Kau cak itu caro kau samo aku, Kak. Aja. Aku nak minum. Kak, Kak, sudah, ah, sudah. Lagu yang cukup romantis. Ya, terima kasih buat Mala Anindya dan ular kesayangannya.